Skap kumno pencai uba batskam merbo halor kejimi kenrum kenram lane kejing ong balai bakim kinkor lane kimpej lane kim sngap ya kejing a jemut jong ki MLA. Ban ya tiblang ya kanong rem bat karkom terikam ke Voice of the People Party. Uba batskam merbo ulobu ya ki kato kene teli ki benta ki badon hadu unriu teli ki benta ke benengkong ke baong kumni. Ya ke WPP lapon wandur ba ke parti kedai ke bah klik du om don MLA MP lane MDC nenong elam bala ban long kam halor ban ye ke parti. Ha ke WPP kinong elam kiladai ki la kidai ki MP MLA MDC ne kiri upajba kilong markaju. Kidon markaju kekerdan ha ke state executive committee kabadai kebor bah klik ha ke parti. Kebenta ke balai. Lada ki MP MLA MDC kimyat baik katkum kacing betha bat kinong rem jonggo parti omdon jing tikna ban ai tiket biang ye ki ha ke election panwan. Ki bayo tiket ha ke we ke election kamut bakin yo suk ha ke we pat ke election. Ki hap ban pensisa baki trehok bat pendep hok ya ke kam bakin yo tiket biang. Kebenta ke pesan. Ha kene ke election MDC ban but what haki election ban wanru la pelaj lejluj but on pelaj lejluj ya baro ban pa ya ki application tiket omdon ban ya lengba jongno ru but yano on ai tiket kadai rai jong ke state executive committee halor kejing ai but jong ke state election committee baro kila ban ai ya kijing pensngeu jongki yano ban ai tiket henry kadai ke parti ke ban rai hadin kajing ye thir sani haki komiti badon ye kabor ban ye kren. Kene kadai kejing pensyai lane kejing pentip jong nong aktin jong ke parti WP. Hato kadai ni am kejing sisa pa omla ban ai mano ban ong MLA badai ban ai tiket ye uta. Lane uta ubla job ye ke parti WP ude ban ong bangadai ban yo bet ye ke tiket ha kanu ke election. Henry ke WPP ke keren syai. Omla ban ai tiket. Wat ia ubalalong MLA lani ubalalong MP ru. Henry ke rai ke syongbet ha ke election committee. Tikumta. Kejing pensyai jong ubat doktor bat kam merbo ngangit kam. Bat pilih syai kedar ya ke bang mau ulat pensyai.